Ассаламу Ӏалайкум. АллахӀа а, динан вежарий а гӀоьнца хӀара хьуьжар 1995-чу шарахь схьайиллина имама Назиров Ӏабдуллас. Дуккха а ахча а, таронаш а ца хилча, цхьа хӀума доло хала ду, амма жимачу хенахь дуьйна бусалба дешарна тӀекхиа а, цул тӀаьхьа кхиберш Ӏамо а гӀерташ хилла Ӏабдул. Цо олу, шен хаарш кхечарна дӀа ца делларг йогуш йоцчу лампанах тера ву. Вайн Элчано, Делера салам-маршалла хилла цунна, аьлла: «طلب العلم فريضة على كل مسلم ومسلمة». Ӏилма Ӏамадар, Ӏилма лахар массо а бусалба къонахчунна, зудчунна тӀехь фарз ду. Таханлерчу дийнахь «Ихьсан» цӀе йолчу кху хьуьжарехь доьшуш 200 герга бер ду. ПӀераскан де доцучу кхечу дерриге а деношкахь кхузахь Къуръан деша а, ламаз нийса дан а, ислам динан кхидолу гӀуллакхаш Ӏамадо. Дукхахдолу бераш шайн аьхкенан каникулашкахь догӀу кхуза, ткъа кхечара хьуьжарера дешар юкъара ца долуьйту, школехь дешар шо дӀадоладелча а. Кхузге дика а, хаза а, хаза Делан дуьхьа Къуръан Ӏамадо, жуьжтарчара алифаш Ӏамадо, ламаз Ӏамадо, ламаз эцар Ӏамадо. ХӀара хьуьжар чекхъяьккхина масех кхиазхо республикин хьафизийн школашкахь а, цӀахь а, дозанал арахь а лаккхарчу дешаран заведенешкахь доьшуш ву. Уьш Новотерский юьртан шатайпа дозалла а ду. Вайн Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: «اغد عالما أو متعلما أو مستمعا أو محبا ولا تكن الخامسة فتهلك». Я Ӏелам хилалахь, бусалба динан Ӏилма хууш, я Ӏилма Ӏамош верг хилалахь, я ладугӀуш верг хилалахь, я безаш верг хилалахь. Оцу деа декъех воцуш, пхоьалгӀачу декъе хьо хилахь, хӀаллакьхилла хьо. Оцу элчан хьадис тӀе а тевжина, оха хьуьжаре чохь болх дӀаболийна, дӀахьехуш 10 хьехархо а ву, зудаберашка хьехуш ши хьехархо а ю, тӀаккха кхана тӀе Ӏуналла а деш, тӀаккха кхоъ помещени ю тхан дӀахьеха. Маьждиг бухе а ю тхан помещени юха, оху чу а ю шиъ помещени дӀахьехуш мутаӀалимаш. Имам Ӏабдул Пригородни юьртарчу Ӏелам стаг Хусана Ӏабдул-ГӀапур Ӏамийна ву. Ӏабдуллин шен библиотека а ю бусалба книгех лаьтташ. Ша деша волавеллачхьана дуьйна иза керлачу жайнех тӀеюзуш ву иза. Цу чохь Къуръанан тафсираш, хьадисийн сборникаш ю. Ӏабдул жайнаш тӀера цхьацца хӀуманаш схьаяздеш самукъадолуш ву. Масала, пайхамаран, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, дешнаш. Цу балха тӀехь шена а, кхечарна а билггал болу пайда а карийна цунна. Яздарца дукха болх бо ас. Яздарца болх бар сан Ӏалашо, «قيد العلم بالكتابة», аьлла элчан хьадис ду. Ӏилма лаций соцаделаш дӀаяздарца. «الكتابة نصف العلم». Яздан хаар Ӏилманах ах ду аьлла ду. Ткъа дӀаяздар и дукхах болуш волу, дешаш болчу мутаӀалимашна атта хилийта, коге бер дахийта санна колясках, хуьлу беран коляска. Иштта дешаш волчунна жимма хьадисах дӀаволийта, маьӀнах жимма дӀаволийта. Иштта сайна эхартан тӀаьхьенна йолуна а тӀаьхьа дита, хӀара алф хьадис олу хьадисаш дуй. 920 хьадис чекхдаьлла сан. نهى, Делан Элчано нахьи дина, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, عن الصلاة, ламаз дарах, على القبور, кешнашка. Нахьи дина, кешнашкахь ламазаш ма де, кешнашка ламаз дан меттиг маьждиг ду. Мукъачу хенахь Ӏабдуллас кертахь гӀуллакх до. Цуьнан масех бежна, уьстагӀий, зӀакардаьхний, беш, хасбеш ю. КӀезиг долчу лаьтта тӀехь Ӏабдуллин гӀеххьа бахам бу. Цо шен дерг леррина леладо, цундела дукха даьхний, ораматаш а ца леладо шен кертахь. Айхьа бахамехь цхьаъ лелош делахь, хаа деза хьайн мел ницкъ кхочур бу, боху имам. Эрна хӀума лело ца оьшу. АллахӀа шена деллачун жоьпаллехь ма ву хӀора муъмин стаг. Бисмиллахир-рахманир-рахим. ХӀара комарш чӀогӀа дарбане ю. Еачийн дегӀанах пайдехь ю, мерза ю. Цундела хӀара комарш ю, ежевик олу кхарах. Да, дарбане йойла хӀара. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Дарбане йолу дела, хӀара комар дитта а ду оха зӀадийна. ХӀара гуьйрана болуш болу кхор бу. ТӀаккха кхор хьайн куьйге кхиийна болуш болу кхор, хьан сина, хьан дегӀана, хьайн ийман ларбан дарбан бу. Иштта хьайбанаш ю. ТӀаккха черешня олу диттанаш ду, хьача бу. ТӀаккха гӀамгӀанаш ду. ТӀаккха кхин иштта чёрный смородина олуш. Иштта и комарш ю, вайн керта дӀайийна. ДӀадогӀуш самукъадолу, тӀедолуш самукъадолу, царна хи дуьллуш самукъадолу, муьлхха дӀадоьгӀна долуш диттан тӀера алхазаре до ахь, адамо до ахь, нӀаьнино до ахь, массо а аз хьуна пайдехь хир долуш ду, дуьненехь а ду, эхартахь а ду. Йоккхуш йолу хан Дала хьаделлачу муьлххачу ниӀматах шена пайда эцаш яккха гӀерта везаш ву-кх бусалба стаг, дитта доьгӀна, тӀаккха хаза дош аьлла, тӀаккха адам дин тӀехь нисдан гӀортина, вочух лардан гӀортина, ша йоккхуш йолчу хан Дала дукха дика дина вайна, массо а агӀор бӀаьрса делла, ладогӀа лерг делла, мотт белла, леба. Оцу массо а Дала хьаделлачу ниӀматах Дела реза волчу агӀор вай и ниӀмат хьовзийча, вайна ялсамане хир ю. Дела реза воцучу агӀор вай хьовсча, вайна Ӏазап хир ду. АллахӀ Дала деллачу ниӀмата шукру дан, цуьнан пусар дан, Дала ийман лойла вайна. Ша шена деллачу ниӀмата аш шукру дахь, оцу ниӀматех совдаккха хаза Ӏер вац ша, боху АллахӀ Дала. Оцу ниӀмата аш пусар ца дахь, лозуш долу Ӏазап хир ду-кх шуна, боху. Ӏабдул шен юьртахь 1991-чу шарахь дуьйна имам ву. Дуьххьарлерчу цуьнан сацамах цхьаъ бара юьртахь маьждиг дар. Делан гӀоьнца, цхьаьний дӀа а хӀиттина, юьртахой шо далале маьждиг дан аьтто хилира. ХӀинца 30 шарахь герга цу чохь ламазаш деш бу бусалбанаш. ШолгӀа гӀаттийначул тӀаьхьа маьждига чу 500 сов стаг тарло. Маьждиган куьцах а, архитектурех а ойла ца йора адам ламазан чу тарделчхьана, амма иза хаза а, аьтто болуш нисделла. Второй этажечу хана Хожа Ахьмад хо а дехна оха, Хожа Ахьмада накъост дина паччахьан цӀарах маьждиг чохь второй этаж йира. Царна а Дела реза хуьлда. ТӀаккха хӀара маьждиг дичийнехь, цкъа а жамаӀат я тӀом болучу хана оха жамаӀат дӀахадийтина дац. ЖамаӀат долчу метте Делан къинхетам хир буйла хууш, и жамаӀат оха лардина, янах Дала лардойла. ТӀаккха берриг болх оха жамаӀат алсамдаккхар, хьуьжар чохь долуш долу бераш хьехар алсамдаккхар, тхан результат и ю. Элчано аьлла, Делера салам-маршалла хилла цунна: «Ал-масжиду», маьждиг, «байту кулли такъиййин», хӀора Делах кхоьруш волчу стеган цӀа ду. ХӀунда аьлча маьждиг шена чохь Ӏибадат деш йолу хӀусам ю иза, цундела Делах кхоьруш волчеран цӀа ду аьлла Элчано, Делан салам хилла цунна. Иштта Элчано аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Иза раайтумур ражула», стаг шайна вайча, «юлазимул масжида», маьждиге вахарна лезам волуш, тӀесесна волуш, «фашхаду лаху», цунна тешалла де аша, «бил ийман», ийман долуш хиларца. Даиман маьждиге жамаӀатца лелаш волу стаг, и ийман ду, ийман долуш ву аьлла, тешалла дан мегар ду шуна. Пайхамара аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Ман такаллама», ша къамел динарг, «би калами дунья», дуьненан къамелаца, «фил масжиди», маьждиг чохь, «ахбаталлаху таӀала», Дала йохор ю цуьнан, «Ӏамала арбаӀина санатан», 40 шеран Ӏамал йохор ю цуьнан. Цундела дуьненан къамел дан хӀусам яц маьждиг, Ӏибадат дан хӀусам ю, кху чу а ца валла мене, тӀаккха имама а, цунна тӀаьхьа маъмума а, церан мене къамел дан мегар дац. Деш дерриг динах лаьцна къамел хила деза. Къала Набий, саллаллаху Ӏалайхи, пайхамара аьлла: «Ал-малаикату», малайкаш, «яшкуна», цара елхо йо, «мин нантикъи фамил мусаллина ал мухтабина фил масжиди», маьждиг чохь гӀийбат деш, ламаз дечу нехан багара йогӀу хьожу, «вал мутакаллимина би каламил лагӀви», маьждиг чохь пайда боцуш долу къамелаш дечу нехан. Къала Набий, саллаллаху Ӏалайхи, пайхамара аьлла: «Иза дахала ахьадукумул масжида», шух цхьаъ маьждиг чу вахча, «фала яжлис», и охьа ма хиийла, «хьатта юсалли ракаӀатайн», ши ракаӀат ламаз даллалц. Маьждиг чу вахча, маьждиг хьурмат ши ракаӀат ламаз дойла цо, охьа а ца хууш. И дар суннат ду. 2000-гӀа шо кхаччалц Невран кӀоштан къеда хилла Ӏабдул. Иза ерриге а вай республикехь лараме стаг ву, тӀекхуьучу тӀаьхьенна масал долуш. Оцу новкъахь тӀеман халонех, бохамах, могушалла талхарх, кхин а дуккха а зерех чекхваьлла иза. Амма шена а, шен коьртачу гӀуллакхна а, АллахӀан бакъдолу дош бусалба нахе дӀакхачийтарна, тешаме хилла иза.